Nyob zoo ib tsoom Hmoob phooj ywg kwv tij sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Maiv Oob Thoj, nyob teb chaws Fab Kis teb. Ntawm peb sab Fab Kis teb no yog lub vas thib 6 lub 9 hlis xyoo 2023. Kuv yog Nyiam Nkauj Ntxawm ib tug ntseeg. Kuv yuav muab cov lus ntawm no yog los mus hais rau peb cov Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Yam li nej pom lub sij hawm tam sim no, peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb lub npe nrov lawm, los ntawm tej video uas peb cov Hmoob kwv tij nyob sab hnub tuaj raug Nyab Laj tsim txom. Cov Hmoob uas hais lus phem txog peb los muaj, cov Hmoob uas hais lus zoo txog peb los muaj. Thov txim kuv yog Hmoob Fab Kis thiab ces kuv lus Hmoob kuj tsis zoo pes tsawg, nej ua siab ntev mloog, nej zam txim pub rau kuv thiab. Cov Hmoob uas tau pom txog cov video peb tso, muaj ntau leej ntau tus, lawv ua ruam tsab ntse, lawv thuam lawv cem, lawv rub peb cov video coj mus tso daj tso luag, coj mus dag, hais tsis tseeb. Kuv qhia rau nej hais tias peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb tsis nkaum qhov twg. Facebook los peb muaj, YouTube los peb muaj, xov tooj cua los peb muaj. Yog nej xav paub txog qhov tseeb, peb yeej tsis nkaum qhov twg. Peb yeej nyob rau saum huab cua tos ntsoov nej. Qhov rooj yeej qhib, peb yeej tsis kaw qhov rooj rau leej twg li. Yog nej xav paub txog qhov tseeb, kuv qhia li no rau nej. Ua ntej uas nej mus mloog lwm leej lwm tus dag iab liam, nej xav paub txog qhov tseeb tiag tiag, thov peb nyob rau ntawm no los nug peb, peb mam li qhia rau nej. Hmoob, kuv hais li no rau nej, kom nej yuav tsum xav zoo zoo. Nim no kom nej saib hais tias los txog niaj hnub nim no, peb Hmoob yeej tseem tsis tau txawj sib hlub. Peb Hmoob yeej tseem niaj hnub ua yeeb ncuab. Peb Hmoob tseem niaj hnub sib ntxub. Txawm yog Hmoob tau ua tsov rog tawg teb chaws mus nyob puv lub qab ntuj ntawm no lawm, los Hmoob tseem tsis tau txawj sib hlub. Vim Hmoob twb tau raug ib zaug lawm, Hmoob twb raug txom nyem lawm, tiam sis hnub no Hmoob tseem hloov tsis tau tau. Vim thaum thawj zaug Hmoob raug, Hmoob tau quaj hu txog lub ntuj, lub ntuj thiaj li hnov, hnub no lub ntuj thiaj li rov qab los cuag Hmoob, los nrog Hmoob nyob, los yug ua tib neeg los nrog Hmoob nyob. Hnub no nej tus Tswv, nej tus Vajtswv, tus uas nej cia siab nej tos tos, los cuag tau nej lawm. Nws los cuag nej, nws los hu nej, tiam sis nej tsis tos txais, nej nyooj lawm rau nws, nej tuam ko taw ntuj rau nws, nej ntxub nws, nej hais cov lus iab liam thiab dag. Hmoob, thaum twg nej mam hloov? Thaum twg nej mam tso lub siab qub tseg? Hnub ntawd yog hnub uas thaum nej ntshav muag los, nej yuav raug lawv tawm ciaj, nej yuav luag tuag tu noob tas, tshuav peb me nyuam qab ntoo, nej tsawg tsawg lawm xwb. Thaum ntawd nej mam ntshaw nej tus Tswv. nej mam tig los cuag nws. Twb yog vim rau qhov tus tsis paub hais tias nej yuav raug tej xwm txheej ntawd ze ze lawm, nws thiaj li nqis rov qab los, los ceeb toom los qhia rau nej, tiam sis nej tsis kam yuav, nej tig los ua yeeb ncuab rau nws, tsim txom nws cov ntseeg. Hmoob, kuv hais li no rau nej hais tias, txhob xav hais tias peb pawg ntseeg Vajtswv lub peb raug lawm es nej yuav tsis raug, nej yuav tsis raug. Hnub twg nej muab peb pawg ntseeg Vajtswv lub peb tshem tawm lawm ces hnub ntawd yog nej thib lawm, yuav los raug rau nej. Kuv hais li no rau nej, Vaj Lug Kub nej tsis paub, Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub nej tsis paub. Twb yog vim nej tsis paub, nws thiaj li nqis rov qab los, los txhais nws txoj lus rau nej. Txhua yam hauj lwm uas nws ua hnub no, nws twb tau muab teem tseg nyob rau hauv nws phau ntawv lawm, tiam sis txawm yog nej mus kawm hauv lub ntiaj teb ntawm no, kawm rau hauv pes tsawg lub koom haum, pes tsawg lub tuam tsev, los ntawm cov neeg txawj ntse hauv ntiaj teb ntawm no los nej yuav tsis pom txog. Vim rau qhov nej nco qab lawm hais tias Vajtswv txoj lus uas Yexus tau hais ua ntej uas nws yuav ncaim nws cov thwj tim mus, nws tau hais tias, kuv yuav tsum mus, yog kuv mus thaum tus pab los lawm ces nws yuav los muab kuv cov lus los qhia rau nej. Nws yuav qhia tej uas yuav muaj tshwm los yav rau tom hauv ntej. Nws yuav qhia txog kev ncaj ncees, kev txiav txim, kev txhaum rau nej. Hnub no, qhov uas Yexus hais ntawd tiav lawm. Tus pab uas yog Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv thiaj li los qhia tus Tswv cov lus rau nej. Tiam sis nej ua yeeb ncuab rau nws, nej tawm tsam nws, nej tsis kam yuav. Tus uas ua ntau yam los muaj, tiam sis nyias ua nyias tes hauj lwm os mog Hmoob. Kuv hais li no rau nej, vim rau qhov nej twb paub lawm hais tias nyob rau hauv peb Hmoob yeej ib txwm muaj puag thaum ub los ob pab, cov Hmoob siav thiab cov Hmoob nyoos, rau tiam kawg los yeej tseem muaj. Ob pab ntawd yuav sawv los sib tua, yuav los sib tawm tsam ib zaug ntxiv ib yam li yav tas los thaum ub, mus txog rau thaum lub sij hawm uas Hmoob yuav tuag tub noob tas. Kuv qhia li no rau nej, Hmoob, kuv hais, kuv yuav los muab nws cov lus los hais rau nej ua zaum kawg. Nyias yuav tsum ua nyias tes hauj lwm mus. Hnub no nws los, nws cov lus ua ntej uas nws yuav ncaim nej mus yog li no. Nws cov lus yog li no rau nej. Nws hais tias lub sij hawm tam sim no nws hu nej, nej tsis yuav, nej tsis khuv xim, nej ntxub nws, nej cem nws, nej thuam nws, nej hais tias kom nws tuag zoo dua. Tiam sis qhia rau nej hais tias thaum lub sij hawm uas nws mus dhau lawm, thaum ntawd nej mam paub, nej mam ntshaw, nej mam khuv xim. Nej yuav quaj hu kom nws tsis txhob mus, kom nws rov qab los nrog nej nyob, tiam sis nws yuav tsis quav ntsej nej, nws yuav tsis rov los li lawm. Mus txog thaum uas nej yuav luag tuag tu ntoob tas, mus txog thaum uas cov neeg siab phem tuag tas tso, nej raug txoj kev rau txim txaus nkaus tso, ntshav muag los, thaum nej txawj sib hlub, txo hwj chim, ib tug hlub ib tug, tso txoj kev khav theeb, xav ua tus loj tus coj, los sib koom tes ua ib lub cev, tsis ua neeg ntxeev siab li lawm, thaum ntawd lauj, nws mam rov qab los nqis los pab nej ntawm nej cov yeeb ncuab txoj kev tuag. Vim rau qhov ze ze rau lub sij hawm uas dav npoj yuav los cuab lub cev uas yog peb Hmoob. Hmoob yuav raug mag lawv tawv ciaj, Hmoob yuav raug tsim txom. Saib mus nawb Hmoob, vim rau qhov txij thaum nws los ua nws tus hauj lwm nws hu nej, nej tsis tig qhov ntsej, nej tsuas nyo nws xwb, tiam sis tsis ua li cas. Peb tes hauj lwm, peb pawg ntseeg Vajtswv lub peb tes hauj lwm tsuas yog los ceeb toom los qhia rau nej hais tias lub sij hawm uas nws tseem nrog nej nyob, nws tseem ua siab ntev rau nej, nws tseem hlub nej, nws lub qhov rooj tseem qhib, thov nej tig los cuag nws. Tiam sis thaum lub sij hawm uas nws kaw qhov rooj nws mus lawm ces yuav tsis muaj leej twg yuav los pab tau nej lawm. Kuv qhia li no rau nej paub. Yog nej xav paub txog qhov tseeb, yam li kuv hais nej, peb tsis nkaum qhov twg, peb nyob rau ntawm no, tos ntsoov yuav teb nej. Peb tes hauj lwm, peb pawg ntseeg tes hauj lwm tsuas yog los ceeb toom los qhia rau nej xwb. Yog thaum nej hnov txog tej uas peb qhia lawm ces peb tes hauj lwm tiav lawm. Nej tsis txhob to taub yuam kev hais tias peb xav kom nej los ntseeg lossis tias yuam kom nej ntseeg, tsis yog. Tsuas yog hais tias nej hnov lawm ces peb zoo siab lawm. Txoj kev ntseeg, txoj sia yog nej txoj, txoj sia yog nej txoj, txoj kev ntseeg yog nej li. Nej ntseeg thiab tsis ntseeg, nej xav tau txoj sia los nyob rau ntawm nej. Es kom thaum txog lub sij hawm, txhua yam tsav tej xwm txheej uas peb nyiam nkauj ntxawm tau qhia rau nej Hmoob, thaum lub sij hawm ntawd tej xwm txheej ntawd los raug rau nej lawm, thaum kawg nej mam paub hais tias tau muaj ib tug cev lus los yug los nyob rau hauv nej Hmoob. Kuv tham li no rau nej xwb, ua rau kuv kua muag xav los thiab kuv xav quaj. Thov kom nej pom kuv daim video ntawm no, nej txawj txo hwj chim, tsam thaum kawg yuav lig heev rau nej lawm Hmoob. Kuv hais li no rau nej xwb Hmoob, vam thiab cia siab hais tias nej yuav txo hwj chim, nej yuav nkag siab thiab to taub. Txhua yam tsav thov kom mus raws nraim li kuv tus Vajtswv, kuv Leej Txiv Nuj Sim Loob npaj tseg teem tseg rau peb Hmoob lawm. Ua tsaug ntau.